Tepuk dengan snap for you guys hari ni. Boleh buat dua-dua. Hari ni, as you guys can see, kita dekat showroom sikit. Diorang adalah kedai skate shop yang OG kat Malaysia. Diorang ada account Nike SB kat Malaysia ni. They are one of the few shop yang ada account Nike SB. So, sebab tu, kita nak review kasut apa hari ni. Korang dah tahu lah from the titles. So, jom, let's check out the pair. Bam! So, kat depan ni, kita ada 3 kotak. And as you guys can tell from the titles. Tapi sebelum kita start video ni, jangan lupa untuk like video review lah hari ni, and share video review lah hari ni kat kawan-kawan korang. Komen kat bawah kalau korang ada any fond memories dengan Powerpuff Girls, atau korang minat ke tak pack ni. And yeah, without further ado, jom kita start video ni and let's go. So sebelum kita tengok kasut dia, jom kita borak sikit pasal kotak dia lah. Kotak ni adalah kotak baru pada Nike SB. So kalau korang tengok Nike SB punya history, ada banyak different colour Nike SB box, such as the rainbow one, the Tiffany one, and also the orange one kalau tak silap I, atau the grey one. I can't remember lah. Tapi ini adalah yang new version yang keluar last year tak silap I. Cream and grey. Dia tak ada kotak special Nike SB box special lah untuk release ni. Dia just this Nike SB new GR box. So for this release, kalau korang buka kotak ni, first thing you guys akan get greeted by adalah this Nike SB Powerpuff Girls punya tissue paper, atau what is it called? Wrapping paper lah kiranya. So ada Bubbles, Blossom dengan Buttercup. Kita akan pull out dia punya wrapping paper, tengok full. Pull out game strong. Ada juga dekat sini yang I find really cool, ada stiker Powerpuff Girls. Dia ada cakap dekat sini, the Powerpuff Girls are all related characters and elements of Cartoon Network. Yes, so kalau korang tak tahu, Powerpuff Girls ni dia adalah Cartoon Network punya show. So kalau korang dulu tengok kat Astro, channel 616 lah. 616, 615 Disney, 612 Nickelodeon, tak silap I. Siapa dulu tengok balik sekolah tengok Powerpuff Girls? Komen kat bawah. So yeah guys, wrapping paper dia really dope. Let me show you guys the full wrapping paper. Inilah the 3 Powerpuff Girls yang made by Professor Utonium. Paling kanan adalah Bubbles, yang kat tengah adalah Blossom, and paling kiri adalah Buttercup. So kalau korang peminat Powerpuff Girls, I'm sure you guys already knew that lah. Wrapping paper ni style, I think is a very nice detail and very nice touch lah, untuk menunjukkan yang ni adalah satu kolaborasi antara Nike SB dengan Powerpuff Girls and Cartoon Network. So, you know, at least they went above and beyond, nak tambah detail lah untuk kasut ni. So guys, cakap pasal kasut, jom kita tengok kasut dia. Kasut pertama yang kita nak tengok hari ni adalah BAM, which is the Blossom. Cantik tak cantik guys. So, Blossom ni adalah leader Powerpuff Girls, atau the so-called leader lah. Dia ambil role leader tu lah. Kalau korang tengok show tu, dia lah macam leader trio tu. So, ada banyak gila details dekat kasut Nike SB Powerpuff Girls dang ni. So, kita nak borak dulu pasal Blossom. So, kenapa colorway Blossom ni pink and orange? Colorway dia adalah pink and orange sebab kalau korang tengok cerita Powerpuff Girls tu, rambut Blossom dia adalah actually panjang dan color orange. And dia punya outfit adalah color pink. So itulah sebab kenapa dia pink and orange. Blossom ni dia macam, dia adalah the glue lah for the whole Powerpuff Girls. Dia macam they keep them together. Apa-apa decision pun biasanya Blossom yang akan tentukan. And yalah, dia kira macam leader lah juga. So itulah sebab kenapa dia kasut pink and orange. And then kita tengok dekat belakang dia paling style lah guys. So dekat sini korang boleh tengok ada mata Blossom. So mata dia ni ada dekat 3 pasang. And ada a really cool detail which I'll show you guys later on in the video lah. Korang kena stay tune. And then dekat sini juga ada this macam U dekat sini. Ada this U. So apakah U ni? U ni adalah senyum Blossom. So bila dia senyum dekat dalam show, dia senyum macam ni. So each Powerpuff Girl character dia senyum different kind. So nanti korang akan tengok macam mana dia orang senyum. So it's another really cool detail lah. And then something else yang really tell about the details for this Blossom pair adalah this lace accessory lah. Lace lock kiranya dekat dia punya tang ada heart. Sebab dia lah yang selalu kasih mini heart macam I. So jom kita move on to the next pair, which is the Buttercup. So guys, pair seterusnya as you can see adalah the Buttercup. Boom! So colorway ni lawa lah juga sebab hijau dengan hitam kan. So senang nak match. Kenapa dia hijau dengan hitam? Again, sebab Buttercup dalam movie tu, Buttercup dalam TV show tu, The Powerpuff Girls, dia punya outfit adalah hijau. And then rambut dia adalah hitam. So sangatlah matching dengan karakter Powerpuff Girls tu. So untuk yang pair yang Buttercup, as you guys can see kan tadi ada lace lock dekat sini. Yang ni tak ada. And then as you guys can also see dekat belakang dia punya smiley face semua different. Buttercup dia garang sikit. So itulah sebab kenapa dia ada macam frown and angry face, sebab dia macam selalu nak bantai orang.
Kalau korang pernah tengok Powerpuff Girls, korang tahu lah, dia macam selalu marah, selalu angry. So anyways, Buttercup dia punya details on its own pun tak ada banyak sangat compared to the Blossom. So jom kita move on to the last pair, which is the Bubbles. So guys, bam. Kat sini kita ada yang Bubbles. So ini adalah karakter yang ketiga atau member yang ketiga dalam the TV show The Powerpuff Girls. So kenapa color biru dan kuning? Cuba teka. Aku rasa korang dah boleh fikir lah. Sebab dalam cerita Powerpuff Girls, dia ada outfit warna biru dengan rambut dia warna kuning. Macam biasa lah. As you guys can see, tiga-tiga pasang ni, satu je yang ada lace lock atau lace accessory ni, which is the leader atau the so-called leader, Blossom. So Bubbles pair ni pun lawa juga, as you guys can see. And then kalau korang tengok juga on the back, dia punya smiley face adalah berbeza juga. Sebab Bubbles ni dia selalu senyum, dia very cheerful. So dia punya senyum pun macam tu lah, macam very smirky, very cheerful. Dia lah yang paling selalu positif. #stay positif. So jom kita compare tiga-tiga kasut ni together. Tapi sebelum kita compare kan, jom kita cakap sikit and history sikit pasal Powerpuff Girls dan background kasut Powerpuff Girls ni. So guys, Powerpuff Girls ni adalah satu cerita yang direka oleh Cartoon Network. And the first episod pertama yang dikeluarkan adalah pada tahun 1998 dan episod terakhir adalah pada tahun 2005. So yes, Powerpuff Girls dia actually dah habis lah. Tapi legacy Powerpuff Girls ni masih bersambung and banyak lagi orang yang still tengok Powerpuff Girls lah. I hope lah. Tapi sekarang kan budak-budak zaman sekarang tengok apa What do kids watch nowadays? Sekarang budak-budak zaman sekarang tengok Bobo Boy, Cocomelon, Baby Shark. So mungkin dalam in the future kan, for zaman dorang adalah mungkin Nike collab dengan Baby Shark ke, Nike collab dengan Cocomelon ke, you know. Itu adalah possibility sebab zaman kita adalah Powerpuff Girls. So zaman diorang pun lain lah kan. So apakah cerita Powerpuff Girls ni? Cerita Powerpuff Girls ni adalah dia adalah tiga budak yang mempunyai super power. Dalam cerita tu ada satu profesor ni. Profesor ni nama dia Profesor Utonium. Dikira dia macam ayah Powerpuff Girls ni lah. Ayah anda Powerpuff Girls ni lah. So Profesor Utonium kan, dia nak buat tiga budak yang sangat perfect. So dia cuba nak buat, tak dapat. So dia letaklah sugar, spice and everything nice. Itulah tagline starting cerita Powerpuff Girls. Sugar, spice and everything nice. These were the perfect ingredients to make three little perfect girls. Sampai Profesor Utonium ni ter-add Chemical X. Chemical X tu yang memberi Powerpuff Girls super power, yang boleh terbang, yang boleh bantai orang. Dia ada super strength lah kiranya. So kita start dengan sugar dululah. So siapa yang ada sugar? Yang dia add sugar tu pergi dekat mana? Dekat Bubbles lah. Sebab Bubbles very sweet kan, as I said earlier. So dia ada sugar. So as you guys can see, dekat belakang ni pun very cool. So each different pair ni dia ada correspond to dia punya own element. So untuk Bubbles kan sugar, dia made out of sugar. So kat belakang tang ni ada sugar. So very nice lah, macam it's a unique detail. And untuk Blossom pula, dia everything nice. So korang boleh tengok, dia tambah everything nice punya tu. So dalam cerita Powerpuff Girls dekat intro dia ada tambah everything nice. Dia letak semua benda ni yang membuat satu budak yang baik, yang selalu happy and also baik lah, everything nice lah kiranya. Lepas tu dia letak spice, a bit of spice, garang sikit kan sebab nak balance. So siapa korang rasa dapat yang spice? Of course lah Buttercup yang paling garang kan. Dekat Buttercup punya ada spice dekat belakang tang dia. So tiga-tiga pair ni as you guys can see are different sebab dia sugar, spice and everything nice. So itu adalah satu cool detail about the shoe lah. Macam it's not just the same shoe. Dia setiap kasut dia mempunyai elemen yang lain. And also talking about elemen yang lain, macam I talk about earlier, dekat belakang ni each character dia ada smiley face atau frown yang lain. Sebab diorang pun senyum cara-cara lain lah kan. Buttercup dia macam sedih, Blossom dia macam very always happy and always level-headed. And Bubbles adalah yang paling comel, dia macam selalu cheerful. Dia punya senyum macam tu. And another cool element kan guys, pasal the shoe, tiga-tiga kasut ni mempunyai tiga material yang lain. So material tu dia depending on karakter Powerpuff Girls tu. Sebab Buttercup kan dia lebih garang, dia lebih ganas kan. So Nike kan dia kasih Buttercup ni material yang lebih ganas. So kat sini kita ada macam this leather. Dikiranya macam pattern leather kot. I tak tahu apa leather ni, tapi dia lagi keras dan dia lagi rough lah. Honestly dia tak sebest, tapi dia bagus lah sebab dia respond to Buttercup. Sebab Buttercup pun macam ganas kan. So dia kasih lah leather yang lebih ganas, yang boleh macam keras lah, quite stiff lah leather ni. And then untuk Blossom pula, ini adalah leather yang paling balance sebab dia paling smooth and paling silky. Tapi at the same time lembut and nice juga. So I think memang perfect lah this leather material. Dia macam suede lah, tapi it's not suede.
yang dia kasih untuk Blossom ni. And then untuk Bubbles pula, sebab dia paling comel and paling cheerful, so dia kasih lah macam ada small little bubbles dekat sini, and also dia macam snake skin like texture. So dia very interesting lah. And kalau korang tengok from a certain angle, Bubbles ni kan, dia macam ada bubbles kecil-kecil tau guys, lighting dia. If you guys see this pair in person, you guys can see lah, macam very unique and very interesting. I think this kasut kan, tiga kasut ni banyak gila details. Bukan itu saja guys, ada details lagi. Kalau korang tengok dekat tang dia, dekat dia punya lidah. Tapi yang ni untuk semua lah. Untuk ketiga-tiga pasang ni, dia ada tulis The Powerpuff Girls dekat dia punya lidah. So dia just bukan a plain Nike SB tang. Dekat lidah dia ada tulis The Powerpuff Girls. Dia macam emboss and dia repeat lah, Powerpuff Girls, Powerpuff Girls, Powerpuff Girls, Powerpuff Girls. And then kalau korang tengok belakang tang, untuk tiga-tiga pasang ni, ada collab yang mengatakan ini adalah collab Powerpuff Girls and Nike SB. Ada Powerpuff Girls x Nike SB. I rasa tak biasa kot Nike dia letak macam benda ni dekat belakang kasut dia. Biasanya kalau dia collab, dia akan just mention on the shoe itself atau apa-apa. Tapi ni letak kat belakang kasut guys. And yeah, dia cakap the Powerpuff Girls are all related elements of Cartoon Network lah. So ada Powerpuff Girls and Nike SB logo. And another thing yang unique and very style to each shoe, yang dia setiap kasut dia berbeza, adalah dia punya insole. So kita start dengan yang Blossom dulu. So dalam Blossom, ini adalah insole dia. Korang tengok ada full grafik, lawa gila guys. So dekat sini ada karakter super villain Powerpuff Girls, iaitu Mojo Jojo. Mojo Jojo. Dia adalah monyet, and kalau korang pernah tengok cerita Powerpuff Girls, inilah dia punya super villain. And dekat sini ada juga Powerpuff Girls and Nike SB and all the cool details lah. So Buttercup, dia punya insole pun lain. Korang boleh tengok dia punya grafik pun lain. Ada juga Mojo Jojo lagi. Tapi yang ni colour hijau, if you guys realise. Dekat yang sini colour pink kan, tapi yang sini colour hijau. So dia correspond lah dengan kasut dia. Scene yang dia gaduh dengan Mojo Jojo ni pun different lah. Tengok style tu, serius. Bubbles, dia punya insole pun again biru, nak match dengan colour kasut. And korang boleh tengok, ini adalah Mojo Jojo lagi. And then another cool detail yang I tak tahu kalau ada dekat Nike SB lain, adalah kalau korang tengok dekat belakang dia adalah tulis Nike SB and like this Powerpuff Girls punya symbol. I don't know. So yeah, I don't know kalau dia ada kat semua kasut Nike SB dang. Tapi yeah, really interesting lah also. Let me put all of the Mojo Jojo ones next to each other. And kalau kita letak all this next to each other, korang akan dapat ini lah, style tu. So really cool detail. Again, banyak elemen, banyak detail and banyak thoughts lah, in my opinion, went into this collab. Dia bukan macam collab biasa lah. So yeah, really fun, really interesting and fun collab. So ada satu last hidden detail yang paling style kasut ni, in my opinion. Korang tahu kan, dekat belakang tiga kasut ni ada mata different-different, nak match dengan dia punya karakter. Yang Blossom, pink. Yang Bubbles, biru. And Buttercup, hijau. So jom kita combine and kita tengok bila kita dapat tiga pair ni, dia dapat macam mana. Is it? So kalau korang boleh tengok from the camera, I don't know if I did a good job of setting this up. Diorang actually tiga-tiga tengah look at each other. So bila you ada tiga pasang kasut ni, style gila tu guys. Dia macam looking at each other sebab diorang adalah satu team, the Powerpuff Girls. Itu sajalah untuk details yang cool-cool gila pasal kasut ni. I think I dah borak banyak pasal kasut ni. Macam mana kalau korang nak beli kasut ni? Jom kita borak pula. Macam mana kalau korang nak beli kasut ni? Nak beli kasut ni, dia akan release pada hari 28 on a Sunday. Dia ada release actually the pink one and the green one. Pink one ni I terpaksa beli resell, and green one ni I dapat retail alhamdulillah from showroom. I sign up for the raffle. So kalau korang nak, korang boleh beli. Check out and follow Instagram showroom. Semua details dia akan release and post dekat sana. Ya guys, I think itu saja untuk kasut, untuk review hari ni, the Powerpuff Girls dang. Serious, banyak gila cool details dia. Oh wait, one more cool detail I forgot to mention. Dekat detang juga ada mention guys, Nike SB Bubbles. And then yang untuk Buttercup ada Nike SB Buttercup. And untuk Blossom, of course, Nike SB Blossom lah, kan. Dekat each pair on the shoe, dia ada tulis nama karakter for the show yang kasut tu is made for. Kalau korang nak beli, make sure to follow showroom. Dia akan release, semua details akan ada kat sana. Thank you so much again to showroom guys. Make sure to support your local skate shop. Itu saja, and yeah guys, kita jumpa in the next video. And kita jumpa mungkin kat raffle lah, sebab I akan be there for the raffle. Sign up juga, harap-harap I menang. Itu saja guys, anyways, bye. Mojo Jojo Jojo.